Welcome back to my YouTube channel. So di video aku mau bikin video mukbang. Jadi aku di sini udah beli martabak manis atau perambulan sama ada koci, my favorite drink. Enggak juga sih. Tapi sebelum ke videonya, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe biar aku tambah semangat lagi bikin videonya. Dan juga jangan lupa buat follow IG aku biar lebih lengkap itu di description box down below. So, gak usah lama-lama, langsung aja kita ke videonya. Here we go. Oke, sekarang aku bakal buka perambulannya dulu. Ya, sepertinya ini tidak bisa, harus mengambil piring lover, tapi tidak bisa. Ini kita bikin videonya sekarang. Baru banget. Wow. Dadah. Sebelum itu kita ucapkan bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masih panas banget. Jadi kita bakal buka ini dulu. Lihat martabak ya. Untuk nggak kayak orang-orang gitu. Kita angkat dulu. Nah, habis pulang kok kakak ini masak Terakhir guys. Enak banget. Enak banget guys. Oke guys, jadi itu dia video mukbangnya. Kalau kalian suka jangan lupa buat like, comment, share, and subscribe. Dan ya, kalau kalian suka video kayak gini, silahkan komen mau video apa lagi, boleh request di bawah. So ya, bye bye. See you next video.